Kasang Wa e, Karai Wa myit ningsang hpe shakawn shagrau ai re ai, dai ni Karai Kasang jaw ya ai chyeju nhkoi rai nga ai, 2024, April shata 15 ya, chyeju nhkoi hta e, mu galang asak hkrung lu ai chyeju dum ai re ai. Kawa Karai Kasang Wa e, dai ni anhte mung n-gun la lam ni, jawm hpring hkam la lam ni hta e, grau hpring nga ga ai. Chyeju dum ai re ai, Kawa Karai Kasang Wa e, ya dai ni n rai na, anhte mung hkungga hkala hkala shadawng shadawng dam a mung hpe grau lu hpai nga ai. Tsawra hkungga ai, anhte hkungga tsau tsau ai, anhte gajan rai nga ai, anhte hpai chye, anhte Karai Kasang a Wa hta myit dan taw da nga ai, Karai Kasang sha mung hkawng, dai ni Karai Kasang a Wa jaw ya ai chyeju nhkoi, April shata 15 ya, hkoi a ten hta, 12 ning kanu hkum ai, mani bap de, maten re ai, chyeju dum ai re ai, ndai shang sha, ndai dinghku a hku nau shawng hkum shawng, kahpu ba aya hpe hkam la rai nna, asak hkrung nga ai re ai, grau nna ndai shang sha hpe Karai Kasang a Wa, lam manu shawng tai ya myit ga, hkang hkang ja ja asak hkrung lu ai chyeju hte, kanu yan kawa a matu, tinang a kanau ni a matu grau grau na mung, maka kap ai seng ai chyeju Karai Kasang a Wa shaman ya myit ga law, grau grau na kahpu aya kaw nga nga wunli ai rai sai hte maren, kanau ni hpe tsin-yum lu ai kahpu kawa ni a matu grau grau na mung, hpa hte hpa daw tai ya lu ai chyeju hkum Karai Kasang a Wa sharin shatai shaman ya myit ga. Yehowa Karai Kasang Wa e, hta sha n-ga n rai na, hpaji hpunlang kaw naw hkawm nga ai hkying ten re ai. Ra nga ai hpaji machye machyang, chyoi pra wenyi n-gun gaw atsam n rai, bawnu machye machyang Karai Kasang a Wa kaw hten ya rai nna, grau grau na mung, hpaji lam hta hkum htan wa yu ai chyeju mung shaman ya myit ga law. Yehowa Karai Kasang Wa e, anhte dingyang wa mung, grau grau na ndai shang sha hpe mai kaja lam gaw, hkawm madi lu na matu ra nga ai ja jaw lam ni, ra nga ai machye machyang lam ni tsun na, shaman ya myit ga, Karai Kasang Wa e, asak a sumri sumdam yawng hte, Karai Kasang a Wa, jum tek ai Karai Kasang a Wa rai nga myit ai hte maren, dai ni ning rai na, 12 ning hkum lam tup hta hkam hkam ja ja na asak hkrung lu ai chyeju dum shakawn ai re ai. Du wa na jaw latsa akyu ten lu hkra, asak hkrung dat ndai nhkum dinghku nta masha ni a matu grau grau na, arawng rawng ai shadang sha hpyi bai sa wa lu na matu, Karai Wa kaw akyu hpyi ya ai re ai. Yehowa Karai Kasang Wa e, dai ni ning rai nna, happy birthday ahkying ten hkam la ai ahkying ten re gaw, rau sha kyang kaw shang lawm ai anhte kanau sha ni hpe, ning rai nna, mu mai yang lu sha de daw jaw daw ya nga ai re ai. Karai Kasang nang ga shaman ya myit ga, hkam la na hkru sha ni yawng hte ntsa hta e, n-gun gaw hpring ya matu sha hte shaman ya myit ga law. Karai Kasang Wa e, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai, madu na asak hkrung hkawm sa lam yawng hta, Karai Wa kaw na hpaji chyeju salu wunli, hkam kaja chyeju salu wunli, nga mu nga mai ai chyeju salu wunli, ja gumhpraw chyeju salu wunli, law law hkaw ya hkam la lu let, madu na nga pra lu ai chyeju hkum lam she, shabyin shatai shaman ya myit ga, ngu na, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta, kabu gara akyu hpyi hkam la ga ai, Tsawra Wa Karai Kasang e. Amen.